Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа асоциал-економикатә зҵаарақәа ирызку аилацәажәара мҩаԥигеит. Жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рыхьчара амшныҳәа аламҭалаз Аслан Бжьаниа Калдахәаратәи ашколи Аҟәатәи алицеии аинтернатқәа дырҭааит. 2023 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы азакәан рыдыркылеит Жәлар Реизара адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Ростов имҩаԥысуаз Урыстәыла зегьтәи алитература-фольклортә фестиваль Аԥснынтәи иалахәын Кандид Ҭарба ихьӡ зху жәлар рыкәашара аҳәынҭқарратә ансамбль «Кавказ». Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа афымцанхамҩа аҭагылазаашьеи ареспублика асоциал-економикатә ҿиаразы инвестициатәи, ақыҭанхамҩа арҿиареи анхарҭақәа рзы хықәкылатәи аҳәынҭқарратәи апрограммақәеи рынагӡашьа азҵаарақәа рзы аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын аԥыза-министр Александр Анқәаб, ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, афымцамчи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара, араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа. Инеизакны ари аилацәажәараҿы иззааҭгылаз Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҳтәылаҟны афымца аҭагылазаашьа дазааҭгыло афымцамчи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит, ҳазҭоу ашықәс мшаԥымзазы афымцамч азыҳәан ашәахтәқәа реизгара 48% шартәаз. Ҵыԥхтәи ашықәс мшаԥымза иаҿырԥшны иаҳҳәозар, 21% рыла еиҳауп. Иааидкыланы ԥшьымз ртәы ҳҳәозар, 34% рҟынӡа инаӡеит. Ҵыԥхтәи ашықәс аасҭа 12% рыла еиҳауп. Џьансыхә Нанба иара убас иазгәеиҭеит ареспубликатә биуџьет аҟынтәи ишоужьу 40 миллион мааҭ аԥара аԥхьаӡагақәа раахәаразы. Џьуаратәи аӡеизакырҭатәы ҳҳәозар, аӡаҩаӡара 473 метра иҟоуп. Абасала, иаҳҳәар ҳалшоит иахьатәи аамҭазы афымца аҭагылазаашьа еиҳа иҭышәынтәалоуп ҳәа. Алашара ахәахшәаара аԥсыҽны имҩаԥысуеит Гәылрыԥшь, Очамчыра, Тҟәарчал араионқәа рҟны, уаҟа арбагақәа лаҟәуп. Гагра, Аҟәа, Гал араионқәа ракәзар, ари азҵаараҿы еиҳа иаԥхьагылоуп. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аҳәынҭқарра ахада изеиҭалҳәеит ареспублика асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициақәа рынагӡашьа шцо. 2023–2024 шықәсқәа рзтәи Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара 3 миллиардк инеиҳаны иартәоит. Ари ашықәс азы миллиардк аԥара азоужьуп. Уи аҟынтәи иахьазы 258 миллион мааҭ ахархәарахь ирышьҭхьеит. Кристина Озган иара убас иазгәалҭеит аҳҭнықалақь аҟны сынтәа ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара шхацыркхо. Иара убас илҳәеит Коӷониа имҩаду аҿы акаҭран ақәҵара шазгәаҭоу. Аҟәа, Абазааи, Џьонуеи, Гәлиеи рымҩадуқәа ракәзар, аусурақәа ахыркәшарахь ишнеиуа. Ақыҭанхамҩа аҿиара иазку аҳәынҭқарратә программа дазааҭгылеит Аԥсны ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьопуа. Анхарҭақәа рзы хықәкылатәи аҳәынҭқарратә программа «Анхарҭатә ҭыԥ 2023–2025» анагӡашьа дазааҭгылеит асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба. Ҵыԥхтәи ашықәс, ианвар 1 инаркны ҳалагеит аусура. Иаҳгозар, ҵыԥх зынӡа иҳадҳкылеит 95 арзаҳал ҿыц. Иара акомиссиа зхәаԥшыз 103 арзаҳал ыҟоуп. Убарҭ рҟынтәи 67 арзаҳал рҿы иӡбан афинанстә цхыраара рыҭаразы аҭаацәа. 30-ҩык мап рцәкын, избанзар урҭ критериалагьы категориалагьы иаҵанакӡомызт. Иара убас даҽа хәҭаацәарак иҵегь иҭҵаазарц рышәҟәқәа, урҭ сынтәатәи ашықәс ахәаԥшра ҳаналаго раԥхьа иргыланы ҳрыхәаԥшуан. Абри 67-ҩык, 60 миллион ацхыраара раҳҭаратәы иҳаӡбеит. Аха ацхыраара иаҳаӡбаз анаҩс, ари ҳапрограммаҿы усоуп ишымҩаԥысуа, аԥара аӡәгьы инапы иаҳаркӡом. Дара иашьҭалан ирыԥшаауеит, аиқәшаҳаҭра изҭиуеи дареи нотариалла ишьақәдырӷәӷәоит, изҭиуа абанк аҿы иааиртуеит ашьоҭ, убрахь аԥара анеиратә иҟаҳҵоит. Ара, нас, проблемас иҟалаз уи ауп, абри иазырбо аԥара 700 000 инаркны 1 200 000 рҟынӡа, Абри аԥарала зегьы ирылшом иахьатәиала анхарҭатә ҭыԥ аахәара, избанзар ахәқәа шыҟоу жәдыруеит, аиҳараҩык иашьҭоу Аҟәа ақалақь иашьҭоуп. Иара апрограмма ишаҳәо ала, Аԥсны аҩнуҵҟа ихы иҭаху иааихәоит, аха аиҳараҩык Аҟәа иашьҭоуп, Аҟәатәи ахәқәа шыҟоу жәдыруеит, ирыцлт. Убри аҟынтәи изылшо дара акы нацҵаны иаархәоит, излымшо ирзаахәаӡом. Убри аҟынтәи ҵыԥх 77-ҩык рҟынтәи 43-ҩык роуп изылшаз аахәара. Ҵыԥхтәи ашықәс иҭагӡаны, сынтәатәи ашықәс иазырбо инақәыршәаны, ари ашықәс азыҳәангьы даҽа быжьҩык ирылшеит аахәара, 6 миллионк рыхә, иҵегьы инхаз даҽа 18 ҭаацәа ыҟоуп. Урҭ иашьҭоуп, аха нас макьана ирцәыуадаҩуп аԥшаара, абри шысҳәаз еиԥш. Сынтәа ирыдыркылахьеит 450 арзаҳал, урҭ рашәарамзазы ирыхәаԥшуеит. Ашықәс аҩбатәи азбжазы афинанстә цхыраара иалагоит. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы 65-ҩык рҟынӡа ацхыраара раҳҭартә еиԥш иҟалоит ҳәа азгәеиҭеит Руслан Аџьба. Ицәырҵлароуп анаплак ҿыцқәа ҳбиуџьет ахарҭәааразы. Урҭ адгылара рыҭалатәуп, ҳаекономика шьҭыҵуеит, ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла еиқәшәахоит ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Все вот эти предприятия, которые заново создаются, очень надо к ним относиться внимательно, им помогать в административном плане, бумаготворчество чтобы не было там лишнего, чтобы они сюда не ходили к премьер-министру и к президенту, на местах чтобы эти вопросы решались. Что касается социальной нагрузки, там, решения каких-то социальных вопросов, это всё будет, но это будет позже. Они должны встать на ноги. В городе Сухум на основании существующих нормативных актов уже идёт строительство и продают как коммерческие помещения, правильно? Эту практику тоже надо, чтобы главы районов себе взяли на вооружение. Тот, кто строит, мы должны этим людям помочь, если они строят по правилам, если они строят по нашим установкам, чтобы этот процесс быстрее окупался для них. Какие-то прорывные вещи у нас произошли? Произошли. В городе здесь, пожалуйста, МВО, ПВО. Эта история произошла? Произошла. Не говоря уже о других вещах, связанных там с тем же аэропортом, со строительством и реконструкцией наших железнодорожных вокзалов. Какая сумма денег у нас пошла в сельское хозяйство? Я не говорю государственных, частных инвестиций. Это то, чего никогда не было в таких объёмах. Никогда такого не было. Значит, можно. Значит, можно это всё масштабировать, сделать, чтобы это было повсеместным явлением. Можно. И мы должны это сделать. Иара убас араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит досу рраионқәа рҿы ирыгу-ирыбзоу, иҟаҵоу, иаарласны напзырктәу ҳәа ирыԥхьаӡо, иара убас акурорттә сезон иахьынӡазыхиоу. Аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы аус рыдуланы инагӡатәуп ҳәа реиҳәеит Аслан Бжьаниа. Подводя итог, по Гагре решение будет, передаёте всё, попробуем, что из этого выйдет. Это первое. Второе. Тот резерв, который мы должны были создать в плане подготовки к зиме, в плане обеспечения электроэнергией, мы его должны сформировать в обязательном порядке. Объекты инвестпрограммы ещё раз надо посмотреть, с учётом того, что произошло повышение цены, что мы можем себе позволить. Свалка в Гульрипшском районе. Этапами начнём делать. Надо посмотреть, что такое дробилка. Это, если это подъёмная история, значит, надо будет... Она подъёмная. Если подъёмная, давайте её оставить. Это обязательно надо сделать. До 30 июня. Беслан, я понимаю, что Бог даёт тому, кто работает. Будут деньги, на всё остальное будет. Привести республиканскую трассу в порядок. За чьи деньги, это вопрос номер два. За городские, за республиканские. Деньги изыскать и сделать. На предмет готовности наших пляжей ещё раз поедете, посмотрите. Вот эти вот контрольные мероприятия на предмет соблюдения санитарных норм надо постоянно проводить, потому что это имеет огромное значение. Если даже не богато, должно быть чисто, должно быть качественно то, чем мы располагаем. Это в обязательном порядке. Аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа аԥхьаҟагьы мҩаԥгалахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2023 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы азакәан рыдыркылеит Жәлар Реизара адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Иҳаҩсыз ашықәсазтәи амилаҭтә банк аҳасабырба шьақәдырӷәӷәеит адепутатцәа. Ирыдыркылоит иҳәынҭқарратәым ф-биуџьетк рфондқәа рынагӡашьазы аҳасабырба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Азакәанԥҵаҩцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы 2023 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы азакәан рыдыркылеит. Ҵыԥхтәи ашықәсазы иарбаз аасҭа миллиардки 600 нызқь мааҭи рыла еиҳаны ахашәала абиуџьет иаланагалеит. Адокумент рыдигалеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Ареспублика ахатәы хашәала миллиардки 800 миллион мааҭи инарыцны иҟалеит. Урыстәыла Аԥсны ианаҭаз афинанстә цхыраара 5 миллиардки 500 миллиони инареиҳаны иартәеит. Один из самых успешных, удачных по использованию всех частей бюджета, доходов, расходов и, разумеется, дефицита. Вот это можно даже ретроспективно обратиться к докладу председателя Национального банка. Вся финансовая система, все институты были в 23-м году обеспечены достаточно ёмко ресурсами, чтобы, значит, финансировать государственные расходы. Несмотря на то, что республиканский бюджет определён и исполнен в 23-м году с дефицитом, ни один рубль объёма поддержки в районы не был ни сокращён, ни секвестирован. Вот. Более того, превышение доходов в районах принималось как условие для выполнения новых заданий. Аилатәараҿы адепутатцәа иҳаҩсыз ашықәсазтәи амилаҭтә банк аҳасабырба шьақәдырӷәӷәеит. Абанк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа иажәақәа рыла, абанк ахатә ԥара 6,70-тәи процент шьақәнаргылеит. Акредиттә еиҿкаарақәа рҟынтә иаланагалаз аԥара 22 процент рыла еизҳаит. Анаҩс аилатәараҿы афондқәа фба иаҳхысыз ашықәсазтәи рбиуџьетқәа рынагӡашьазы ақәҵарақәа рыдыркылеит. 250 миллиони 500 нызқь мааҭи. Иҵегьы еиуеиԥшым, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҵыԥх, сентиабр 30 ашықәса даараӡа акрызҵазкуаз акәын, нас еиуеиԥшым апрограмма апроектқәа рацәаӡаны имҩаԥган, аҳәынҭқарра аганахьалагьы ҳарҭгьы ҳхы алаҳархәон. Ҳара ҳбиуџьет алагьы еиуеиԥшым апроектқәагьы ацхыраара азаҳуан. Абри зегьы ҳбиуџьет ала аҳәынҭқарра ацхыраара инашьҭын шә-миллионк. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, март мзазы Ҭырқәтәылеи Сириеи иҟалаз абри адгьыл ҵысра аганахьала ҳара ҳбиуџьет ала аҳәынҭқарра ацхыраара рзыҟарҵеит, ҳџьынџьуаа убра инхоз 24 миллион инреиҳаны. Нас иҵегьы ахәыҷбаҳча аганахьалагьы ацхыраара Гәылрыԥшь араион иазоужьын 37 миллион. Иҵегьы имҩаԥган апрограмма сынтәагьы уаанӡагьы есышықәса имҩаԥаҳго ахәыҷқәа азҳара аганахьала. Иазоужьын 80 миллион, 90 миллион. Сынтәа аҳәара ҟарҵеит абас аԥара иазоужьны иҟаҳҵарц азы актәи, аҩбатәи, ахԥатәи 100 нызқь мааҭ, аԥшьбатәи 200 нызқь мааҭ наунагӡа ҳәа нас аизҳара аганахьала. Алҵшәа бзиақәа иааҳарԥшып ҳәа ҳгәы иаанагоит ус хкқәа. Аргылара аганахьала, ишыжәдыруа еиԥш, ааигәа ара адепутатцәагьы ҳалархәны, 2019 шықәсазы аҭаацәарақәа ирырҭаз ацаԥхақәа ауаҭахқәа рганахьала ирыҭан, ауаҭахқәа ирыҩнаҵан, 24 ҭаацәа. Сынтәагьы ааигәа абри аԥхынра нҵәаанӡа даҽа 24 ҭаацәарак ҩналартә аҭагылазаашьа Аԥсны аргылара аганахьала аҳәынҭқарра аргыларатә фирма иҟанаҵо, имҩаԥнаго ала иалҵшап ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаа ирыхәаратәы иҟоуп, убри аус цәгьала ибзиоуп, иманшәалоуп, егьырҭ афондқәа рзыҳәан ишаҳҳәаз еиԥш, ауалқәа рацымларатәы убри хәыҷык ахылаԥшра аҭатәуп. Нас аргыларақәа рҿы иҟаз, абас шықәсқәак раԥхьа иҟаз зегьы абарҭ апроблемақәа убригьы, нас, ихыркәшахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҵыԥх аҩны шышәҳәаз еиԥш иаҭан, сынтәагьы убарҭ аргыларатә усурақәа иҵегьы имҩаԥгахоит. Асессиаҿы Аԥсны аҳауатә кодекс аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект иазааҭгылеит, иара иазԥхьагәанаҭоит авиациа аусзуҩцәа аамҭа-аамҭала амедицинатә гәаҭарақәа рхыжьра, аԥсихотроптәи арҩашьыгатәи маҭәашьарқәа рцәа иалоу-иаламу аилкаара уахь иналаҵаны. Убасгьы авиациатә шәарҭадара амаҵзура аусзуҩцәа азин рымазарц аԥырра анӡгара ҟамло аидара, аԥошьҭа, мамзаргьы амаҭәарқәа здырбало даанкыланы азинхьчаратә усбарҭақәа рыҭара. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рыхьчара амшныҳәа аламҭалаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Калдахәаратәи ашколи Аҟәатәи алицеии аинтернатқәа дырҭааит. Аҳамҭақәа риҭеит ахәыҷқәа. Ажәабжь ацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Калдахәаратәи ашкол-интернат аҟны аныҳәатә программа азырхианы ирыман, ашәаҳәара, акәашара, алахҿыхра зцыз ахәыҷқәа рықәгылара агәахәара ду ацын. Калдахәаратәи ашкол-интернат аҟны аҵара рҵоит 157-ҩык Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҟынтә ахәыҷқәа. Ирацәаҩуп аҵараҿы зхы бзианы иаазырԥшуа, еиуеиԥшым олимпиадақәа рҟны аиааирақәа згахьоу. Аԥсны Ахада ашкол хәыҷқәа ирыдиныҳәалеит ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш, ирзеиӷьеишьеит ажәҩан цқьеи аҭынчреи. Шәинтернат даара атрадициа змоу интернатуп. Абраҵәҟьа есымшагьы аҵара зҵоз, иаурыжьдуаз, есымшагьы ибзианы аҵара рҵон, аԥсуара ныҟәыргон. Ҳаԥхьаҟа лахьынҵас иҳамоу шәара шәоуп, иахьа аҵара зҵо, Аԥсны аԥеиԥш шәара шәоуп. Анцәа ду дшәыхәаԥшаат, шәмаашьан, аҵара шәҵа, шәхы шәамеигӡан, аџьабаа жәба, шәыԥсадгьыл бзиа ижәба, шәыԥсуара ныҟәыжәга, абри шәасҳәар сҭахуп, иҭабуп даараӡа. Аԥсны Ахада ашкол-интернат ҳамҭас иаиҭеит апроектори аекрани, иара убас амультимедиатә центр. Ахәыҷқәа рныҳәамш рыдиныҳәалеит Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа. Шәыдысныҳәалоит ари амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара. Аԥышәарақәа аамҭа ҳрылагылоуп, уагьы аманшәалара шәыцзааит, еснагь иахьеиԥш шәыжәҩан цқьазааит. Аныҳәатә программа ахыркәшамҭаз Аслан Бжьаниа даҭааит аспортзал. Уаҟа ашкол хәыҷқәа амҵәышәымпыл арыхәмарра дахәаԥшит. Анаҩс ахада ахәыҷқәа рсахьақәа рцәыргақәҵа даҭааит, ашкол хәыҷқәа атәыла ахада изеиҭарҳәеит рҭыхымҭақәа, рҭоурых. Иара убас Аԥсны Ахада даҭааит Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат. Араҟагьы аныҳәатә программа азырхиан. Аныҳәа аартуа алицеи-интернат аиҳабы Лариса Каԥҳа ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш аҭоурых дазааҭгылеит. Ижәдыруеит, 1959 шықәса уи аибашьра хлымӡаах ду аҳәынҭқарра Урыстәыла иара Аԥсны зегьы зызлахәыз, абри ахәыҷқәа зегь раҵкыс иуашәшәыроу ахәыҷқәоуп. Абри аҩыза ахҭысқәа аныҟало зегь иреицәоу аибашьраҟны зегь раҵкыс игәаҟуеит ахәыҷқәа, аҳәса, абыргцәа. Убыс иҟалеит аҭагылазаашьа, абри азҵаара иазхьаԥшуеит иара ҳҳәынҭқарраҟынгьы ииашаны, иаԥҵоуп афондқәа, иаԥҵоуп ацхыраара зҭаху рыҭара. Аҭоурых сҳәозар, иахьа ҳахьыҟоу ахыбраҿы 210-ҩык ахәыҷқәа ахьҭоу, абри ацхыраара зҭаху, абри ацхыраара зныԥшуа, абраҟа хәыда-ԥсада акружокқәа аус ахьыруа, абраҟа ахәыҷқәа ирылшо иахьынӡауа рҟыбаҩ аарԥшра, раԥхьаҟатәи рԥеиԥшыз иуааны рхы ныҟәырго, абри аҳәынҭқарра иаҵагыларц азын. Ари даара ихырхарҭа ӷәӷәоуп, ҳәарада, иахьа абра иаҳбо асистема, медийная система ҳәа изышьҭоу, ианаҳҭаху ахәылԥазқәа анымҩаԥаҳго, ԥықәсларада имҩаԥаҳгартә еиԥш, абра ижәбеит, шәышкол ԥсҭазаара зырԥшуа иҭаҩын иҳамақәа зегь рыхәаԥшра аҭагылазаашьа ҳзаԥырҵеит апрезидент иҳамҭа, ҭабуп ҳәа иаҳҳәап. Ахәыҷқәа аԥсҭазаара лашеи аизҳареи ақәҿиарақәеи ирзеиӷьеишьеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Ҳаҭыр зқәу ахәыҷқәа, арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа ду. Ахәыҷқәа, ҷыдала шәара ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, зегь раԥхьа аҵараҿы ақәҿиарақәа. Исҭахуп убыс Дарбанзаалакгьы абри аинтернат иалго, иразҟы бзиахо, иҭыԥ адунеи ду аҿы иԥшаауа, иԥсадгьыл амаҵ иуа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо акәымкәа, нҭыҵгьы иӡбахә рҳәо убыс иҟалап. Избан акәзар, шәара шәинтернат иалгақәаз ус ирдыруа рацәоуп. Егьирахь, ҳәара аҭахума, ара есымшагьы иҟан атрадициақәа, есымшагьы иҟан арҵаҩцәа бзиаӡақәа, урҭ атрадициақәа издыруеит ибзианы ишацышәҵо, убри аҟынгьы ҭоуп шәасҳәар сҭахуп шәызегьы, даҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа ду. Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны аҵара рҵоит 210-ҩык, иахьатәи адныҳәаларақәа зегьы ахәыҷқәа ирызкуп. Ишәзеиӷьасшьоит зегь раԥхьа иргылан агәабзиара, агәамч, алшарақәа, шәхәыҷра аччара ацзарц, насгьы ишәымазарц аиҳабацәа, еснагь ишәыдгыло, бзиа ишәызбо, ишәҳәо, шәыцназго, ианаҭаху, ианаҭахымгьы, ус ҟалаӡом ҳәа шәазҳәо. Аҵара бзианы ишәҵаларц, аҵара шәзымҵаргьы, даҽа хырхарҭаҿы аԥсҭазаараҿы ишәыԥшаарц, анасыԥ бзиа шәоурц ишәыдысныҳәалоит. Аҵаныҳәатә концерт ашәаҳәареи акәашеи рыла ихаибарҭәаауан. Анаҩс алицеи-интернат аҟны еиҿкаау асекциақәа дырҭааит Аԥсны Ахада. Ақәԥара ашҟа иныҟәо рылшарақәа Аслан Бжьаниа идырбеит, иара убасгьы имҩаԥысит алахҿыхратә стартқәа. Иубартә иҟоуп ахәыҷқәа аспорт ишазҟазоу, зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Анаҩс Аслан Бжьаниа даҭааит ашкол амузеи. Уи ашьҭахь ахәыҷқәа рнапкымҭақәа рцәыргақәҵа, ашкол хәыҷқәа рнапала иҭырхыз асахьақәа ахада ианаршьеит. Аслан Гьаргь-иԥа, абри асахьа сара сзываҵамҭоуп, сусумҭоуп, аамҭа сшәысҭарц сҭахын, ҳалашәгәалашәаларц иҳәоуп. Аныҳәа хыркәшамҭазы Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәеи ахадеи агәалашәаратә фото еицыҟарҵеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Сагьида Гәхаа, Сергеи Қаџьиаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы аԥхынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара азҵаара иазкны аилацәажәара мҩаԥысит. Аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Владимир Савченко иажәахә аҟны инарҭбааны дырзааҭгылеит аԥхын иалагӡаны имҩаԥыргараны иҟоу аусқәа. Иазгәеиҭеит аҽазыҟаҵарақәа архәҭақәа реиԥш рхы шрыладырхәо арезерв аполкқәеи абригадақәеи. План подготовительного периода к летнему периоду обучения выполнен в полном объёме. Основные усилия были сосредоточены на поддержании войск в постоянной боевой и мобилизационной готовности, их способности выполнять задачи по предназначению в любом районе страны, а также на подготовке вооружения и военной техники, поддержании её в готовности к боевому применению, подготовке учебно-материальной базы к летнему периоду обучения, планировании учебного процесса в органах управлениях, войсках и военных комиссариатах. Отмечу, 30 мая комиссиями Министерства обороны и Генерального штаба проверено выполнение задач по плану подготовительного периода. Все председатели комиссий доложили о том, что все мероприятия выполнены в полном объёме. В плане поддержания высокой боевой мобилизационной готовности 100% проверено техники и вооружения, её способность к выполнению боевых задач. Отмечается «готово». В плановом порядке завершён перевод вооружения военной техники на режим эксплуатации в летних условиях. Продолжались выполнение мероприятий по наращиванию технического оснащения вооружённых сил. Выполнена первая часть контракта по поставке на вооружение в вооружённые силы беспилотных летательных аппаратов. На этом мы закончили создавать учебно-материальную базу по подготовке операторов беспилотных летательных аппаратов. Сегодня мы имеем электронные тренажёры, а также реально действующие летательные аппараты, которые способны выполнять комплекс задач в интересах действий войск днём и ночью. Начало подготовки операторов с 1 июня. Учебно-материальная база подготовлена для проведения занятий. В основу её были заложены требования и опыт последних военных конфликтов, а также специальной военной операции. Аԥсуаа ркультура аазырԥшуа акәашара ауп уажәы ҳазлацәажәарц иаҳҭаху. Ростов имҩаԥысуаз Урыстәыла зегьтәи алитература-фольклортә фестиваль Аԥснынтәи иалахәын Кандид Ҭарба ихьӡ зху жәлар рыкәашара аҳәынҭқарратә ансамбль «Кавказ». Аҭыԥантәи ахәаԥшҩы агәахәара ду инаҭеит ари аколлектив ақәгылара. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аԥсуаа зусҭцәоу шьҭарнахыс еиҳа ирдыруеит Ростоваа. Ҳкультура, ҳҭоурых знымԥшуа ҳакәашарақәа аҭыԥантәи ахәаԥшыҩцәа хнахит. Ансамбль «Кавказ» аԥсуаа ршьа ишалоу еиԥш, ԥсыуала афестиваль аҿы иқәгьежьааны икәашеит. Ақалақь Ростов иахыԥхьаӡало Виошантәи астаница аҟны лаҵарамза 24 инаркны 26-нӡа имҩаԥысуаз Урыстәыла зегьтәи алитература-фольклортә фестиваль аҿы ансамбль «Кавказ» х-номерк ахәаԥшцәа иддырбеит. Актәи амш азы аԥсуа кәашаҩцәа афестиваль аадыртит «Ашьхарыуаа рыкәашареи» «Икәашоит Кавкази» ҳәа хыс измоу аномерқәа рыла. Аҩбатәи амш аан ахәылԥаз хадахьы ицәырҵит аԥсуа кәашарала. Даара гәахәарыла ирыдыркылеит ҳакәашара, иргәаԥхеит, ирҭахын убыс иҳахәаԥшуаз анаҩс, иҵегь ҟалома, иҵегь абас насшәахьы иқәгылоу егьи, аха иара афестиваль ҩымш рылоуп, нас, иахьымҩаԥысуаз афестиваль, ихуҳәаауазар, акәашацәа рзыҳәан даара гәахәарыла, раԥхьаҟа ирԥылаша, ирзеиӷьша абас еиԥш ала иҟоу хҭысуп. Даара иаҳгәаԥхеит. Афестиваль «Шолоховтәи ааԥын» ҳәа хыс иаман, иара мҩаԥыргоит есышықәса. Сынтәа афестиваль Михаил Шолохов диижьҭеи 119 шықәса аҵра иазыркит. Иқәгылон Урыстәылантәи еиуеиԥшымыз азыҟаҵара бзиа змаз ашәаҳәареи акәашареи рансамбльқәа. Ансамбль «Кавказ» уахь рцара абзоуроуп Аԥсны акультура аминистрра. Аиаша азыҳәан, агастрольқәа ҳарҭ еснагь ҳреигәырӷьоит, избан акәзар, агастроль ҳцацыԥхьаӡа ҳарҭ уаҟа иаҳбоит, егьырҭ аколлективқәа ҳрабадыруеит, аимадара ҳабжьалоит, насгьы егьырҭ аколлективқәа рҟазара ҳахәаԥшуеит ҳаҿыԥшны, нас ҳара иҳадаҳкылогьы рацәоуп. Сҭаацәа ракәзар, урҭ уажәшьҭа иашьцылахьеит агастрольқәа рахь ҳанцо, уи азыҳәан уажәшьҭа нас даҽакала иақәныҟәаӡом. Исыдгылоит агастроль ахь санцогьы. Уаҟатәи аҟазареи насгьы ҳара ҳҟазареи зынӡа еиԥшӡам, уи азыҳәан даара иргәаԥханы ирыдыркылоит. Сара схәыҷы аахыс акәашара даара бзиа избон, еснагь сныҟәалар сҭахын, ашкол аҟынгьы астудиақәа неиҿыркаауа сныҟәон, аха нас 13, 12 шықәса анысхыҵуаз, сара сахәаԥшуа салагеит ансамбль «Кавказ» рконцертқәа, рықәгыларақәа, даара исҭахын, аиаша азыҳәан, ансамбль алалара, нас сара сныҟәон астудиахь, «Кавказ» астудиа аҟны скәашон шықәсык раҟара, уи ашьҭахь ауп ансамбль аҟны акәашара саналагаз. Ҳара гәахәарыла изҳадаҳкылаз еиԥшҵәҟьа ҳгастрольқәа убасгьы ахәаԥшцәагьы гәахәарыла ҳрыдыркылт убра, зегь рыла иаҳгәаԥхеит, амҩа хәыҷык ҳнарааԥсеит акәымзар, егьыс зегь рыла ибзиан зегьы. Даара гәахәарыла ирыдыркылеит, умакала инырҟьон, ари аҩыза, сгәы ишаанаго ала ирымбаӡацызт, даара напеинҟьарала иаҳԥылеит. Ансамбль «Кавказ» аҭоурых уагәылаԥшуа уҿынаухар, иузгәамҭар залшом заҟантә атәыла анҭыҵ ицаны аҭыԥантәи ахәаԥшцәа рҟазарала ихырххьоу. Ари ашықәсазы раԥхьатәи гастрольқәоуп, ихацыркын Ростовтәи адгьыл ҵакырала. Хара имгакәа, еиҭа ансамбль аконцерттә программа аманы амҩа иқәлараны иҟоуп. Амза нҵәамҭаз, ҳазҭагылоу амза нҵәамҭаз ма алагамҭазы Урыстәыла ҳцараны ҳауп, абри Урыстәыла атомни електростанциақәа ҳәа изыхьӡу ақалақьқәа ахьыҟоу убрахь поездка, нас, 10-ҟа, 11 ақалақьқәа рҿы ҳарҭысны абас аконцертқәа ҟаҳҵараны ҳауп. Иара убыс Краснодартәи краигьы убыс ацәажәарақәа ҳамоуп, уахьгьы ҳцоит. Сынтәа ансамбль «Кавказ» 30 шықәса хыҵра иубилеи шықәсоуп. Иара убысгьы ихагылоу иахьа аиҳабы 70 шықәса ихыҵра, убри зегь зызкны ҳгәы иҭоуп ԥшӡала иаҳзалҵыр. Ансамбль «Кавказ» ҳаамҭазы аԥсуа ҟазараҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит, иара аԥсуа милаҭ культура аӡыргараҿы алшарақәа маҷым. Жәлар рартист, ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Арвело Ҭарба ари аус аҿы илагала рацәоуп. Кандид Ҭарба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә ансамбль «Кавказ» аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьеит уҳәар алшоит анаҩстәи атәыла анҭыҵтәи аныҟәарақәа разы. Гастрольцыԥхьаӡа рҟазара ахәаԥшцәа хнахразы, зеиԥшыҟам ала рхы аус адырулар рҭахуп, ирзеиӷьаҳшьап нас ҩаԥхьа ақәҿиарақәа. Нал Чхинџьериа-иԥҳа, Инал Кәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳколлега Афина Жьиԥҳа иаҳлырдыруеит амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амшқәа ҭышәынтәалахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 80% рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит аԥшаласра 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит. Еиҳараӡак амҽыша аҽны аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гагра ҽынла 23, уахынла 16 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 23, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 17 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц ҽынла 22, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 22, уахынла 16 градус рҟынӡа. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 16 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 20, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа ҽынла 20, уахынла 17 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 21, уахынла 16 градус рҟынӡа. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Ԥсҳәы ҽынла 20, уахынла 16 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 23, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 7 метрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 17 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.